Hopi ambiente. Hopi ambiente, nos ánimo ta te top. Nos ta papia. Comprendo bastante. Bo sa, ami tin confiansa cu tur loke cu Dios propone lo sosode. E trabou cu nos a bin ta haci den gobernacion ta un cos increibel. Anto compra nos ta papia den coalicion y den oposicion. E locual cu Partido Nacional ta nifica den e pais aki, otro no por iguala. Anto ta p'esey bo tin sigur cu caminda nos ta papia di e clase medio, anto nos ta nos ta helpa bo bin bes. Bon, PNP tabata haciendo un bon trabou. Nos a wòrdu saká for di gobierno, pero pueblo mester duna nos e konfiansa pa nos bai sigui ku e trabou. Pa laga ekonomia sigui kana, nos tin ku bai organisá un kumbre ku tur partido pa nos por baha kosto di bida ku ta choka hende i nos ta pone enseñansa tambe komo un punto di lansanan pasobra teinan ta e fundeshi. Ke men pueblo por konta ku si e duna PNP, Partido Nashonal, e sosten ku nos lo ta bek pa kaba nos trabou riba ekonomia, riba e parti sosial, riba e parti di enseñansa. Nos tin algun punto importante i nos lo bai baha kosto di bida huntu ku komunidat pa e pueblo por sobrebibí i biba un bida na drechi. Kiko ta pensa di lokual ta un mayoria absoluto ku un solo partido goberná? Hopi tempu kaba Kòrsou tin un koalishonnan i nos a mira ku esaki tin bia no ta duna resultado, ku partido ta kibra òf e koalishonnan ta kibra. Bon, esei ta un problema ku Kòrsou tin, nos ta hopi diversifiká, anto mi ta kere ku kisas ta yega tempu pa pueblo rekonosé kua ta e partidonan ku realmente no ta papia so, pero ta hasi ku ta mustra e diferensia. Anto duna mi, duna mi e mayoria, mi ta bai p'e i lo mi mustra pueblo na final di e karera kiko mi a hasi pa nan. Bo ta mira lokual ta e koperashon entre Aruba, entre Kòrsou, pero tambe den Reino Hulandes, Hulanda. Tremendo! Ami por bisa tres aña y mei den gobernacion m'a traha hopi bon cu e otro paisnan ruman den den Caribe y tambe nos ta tin un bon relacion di trabou cu Hulanda. Nos ta sigui bay so na final di tempo nos tur ke bon pa e pais. Ta boga pa tambe bin cu un ferry, esaki ta ta hopi tempo caba un tema di discusion entre isla con PNP ta mira desaroyo aki pa mehora e interconectividad entre e islanan. Bo, Partido Nacional ta mira cu ta un bon alternativa, pero atrobe nos tin hopi ay ta papia riba dje. Pone den mai Partido Nacional y e ta keda concretisa. E biaha nos ta bay asina tanto asiento cu gobierno por saca nos mas fey gobierno. Kico naturalmente ta bay ta di bo banda tambe bo punto di salida? E punto di lansa nan ta cu nos ta bay riba un gobernacion na ordo. Si bo mira bon, fey dia nos a sali fo'i gobierno tur cos a brua. Awor aki nos ta ban trece ordo bek den gobierno. Caminda nacional ta den gobierno, pueblo ta trankil. Gobernacion di pais ta un cos sumamente serio y ta pesey berdad pa hopi nan no por a comprende e forma con nos a atende y mira y atrobe Balansá e pais aki su poder. Ta p'esei dualismo su entrada por a pone hopi hende konfundí. Pero un kos bo sa, ku nos ta loyal. Nos ta traha pa bienestar general di tur hende. Anto esei, manera nos konosé nos partido ruman ta bisa, e bon komun ku nos tin semper tin ku prevalesé. Anto esei mi ta kere ku bo ta mira tambe den e forma ku Partido Nashonal, i no ta por nada mi ta forma parti di e organisashon aki, pasobra tur hende ta forma parti di e totalidat aki. Un partido demokratiko, un partido ku tur hende tin un bos. Den e partido aki bo a mira kambionan di direktiva. No ta tur partido na Kòrsou e kos ta sosodé, pasobra hendenan a kuminsá hasi demokrasia outokrasia. Nos ta para komo banguardianan di demokrasia semper, tur kaminda, tur ora. Anto esei ta e kos ku bo tin ku keda hasi pa fortifiká bienestar di tur hende den tur pais, pero sigur kaminda mi ta biba aki komo yu di Kòrsou. E hóbennan ta mira PNP komo un berdadero alternativa. Ata mi riba dje aki. Mientras tanto ku mi t'ei. Mi ta parti di un alternativa pa e generashon nobo. Anto e generashon nobo mester mira manera bo atendé. E generashon nobo tin ku mira speransa den seriediat di kon nos ta atendé.